Kayak saman saya. Pakai jengkel begini. Suwe hidupnya. Punya laki 9 mati semua. Enakan janda lah. Janda mah bebas. Punya laki. Asal mau nonton netek dulu. Berbagi netek marah-marah. Kalau dipakai dulu emang apa gua motor gua. Apa dong ngatain gua demen lu, sorry. Kenapa? Lu ngatain gua? Siapa yang ngeliatin abang? Mana abang? Perempuan abang. Perempuan. Perempuan gua. Tuh Bang Edi. Tuh, benar. Beli beras. Cakep lo, gue cakep ya? Cakep dari mana? Ini janda. Siapa janda? Gua. Janda sama perempuan. Aduh perempuan baru gua. Ih, perempuan mah ada kondenya. Ini. Yang racun. Mau gue pisang gua. Anak kaki kanan semua. Mau gue bangun. Woi. Apa? Perempuan mah iya. Banyak nonton perempuan. Nah. Dadanya nonjol nih 2 biji ini, maka kempes bagaimana disebut perempuan? Dok, ada yang ngancong penetek gua suruh ke bawah, Dok. Ada di bawah. Iya. Oh, ada 3. Yang lebih hatu. Lebihnya panjang amat. Bukunya bego, bukannya potong. Mari saya ngotong. Masih lu yang ngotongnya. Jadi ini perempuan bener? Perempuan gua. Oh, madep ke sono, madep ke sono. Iya. Nggak bolong ya, Bapak. Gua kuntilanak gua. Nyeloncong anak nih. Tuh. Waduh, ban. Alexa, Alexa. Alexa Mas Aman. Alexa mantar di sono, Alexa. Di sini Mas Aman. Nafsu nggak paha gua. Aduh. Kohar nafsu dasar gua janda. Apa ya? Siapa? Janda. RT Iwan. RT Iwan pacar gua jangan beri gonceng. Ih, orang udah ngeborong sih. Iya. Emak mau dibeliin. Beli apa kodok? Embrin. Ini. Gua ayam. Iya. Rasa tak sabar ingin aku menanti, yang ku berharap malam aku menanti. Siapakah dia? Tidakkah kau tahu yang hati derita? Tidakkah kau tahu pedih yang ku derita? Tak merasa pedih yang ku derita. Terima kasih yang ngasih duit. Panjang umur, banyak rezeki. Pada sehat semua. Enakan jadi janda, banyak ngasih duit. Punya laki meribet, mau mampus lah. Saya, Dok. Nih, Dok nih. Gua bingung, Dok nih. Bingung kenapa? Bingungnya gua punya mantu. Iya, iya. Si Ali Jaya. Itu susah anak gua. Oh. Biasanya lebaran, Dok, bawa apa ke rumah. Ini enggak bawa apa-apa. Datang belum? Gua bingung, Dok. Iya, iya. Sekarang gua punya anak dua. Gua punya anak. Iya, iya. Pas begitu, Dok, gua kawin, Dok. Kawin sama gimana? Kawin berondong gua, Dok. Waduh. Umur 40. Waduh. Kawin, Dok, gua. Iya, iya. Pas kawin, Dok. Iya. Nikah ceritanya. Oh, iya. Gua udah ada angkrang aja, Dok, tuh. Waduh. Malam pertama. Malam pertama. Iya, iya. Udah. Kata laki gua, Mama, Mama. Waduh. Gua panggil Mama. Iya. Ada apa? AA. Waduh. Tuh, laki gua tuh yang Iya, iya. habisin. Mana ini? Di sini kata udah, udah balik, Dok. Krekat, krekot, krekat, krekot. Udah begitu, Dok. Iya, iya. Gua dikerjain sama laki gua nih. Iya. Pantat gua keluar asap, Dok. Waduh. Orang tetangga pada bu tarik ke rumah gua. Mas sama rumahnya kebakaran, Pak. Laki gua mah iya aja begitu. Pantat keluar asap. Iya. Oli kurang habisan kali. Kekeringan kali ya. Iya. Lah anak aja ada lah. Anak udah pulang atau belum ya? Siapa? Si Rintik. Rintik. Iya. Emang? Biasanya udah pulang. Mau ngapain orang lagi memain kali? Oh iya, Dok, gua lupa. Iya. Lagi belanja ini sesobok. Sesobok. Pakai TV. Ih, buat TV mau bukan sesobok. Tapi siapa, Dok? Tombong. Merah. Aduh, rumah gua mati lampu. Alah iya, iya. Bocornya habis kali ini, nih. Masa rumah kentut. Lagi tidur kali dia itu. Tidur kali, si Rintik ya. Iya. Emang yang kurus ya? Iya, yang Si Rintik main kurus. Ih, kurus gede, tolol. Pantesan kentutnya begitu. Yang kedua si Mamai. Yang kedua siapa? Yang ketiga si Mamai. Oh, kayak si kirain si Rocky ah gitu. Iya. Iya. Hei! What? Aduh. Wah, di rumah RT Jarnudin kali ini. Hei! What? Mampus sekarang. Ya ada. Hei! Aduh, babi ceper keluar. Iya, mirip. Terus babi ceper gedebak-gedebak ya. Ji anak, tolol amat tuh anak. Hei! Hei! Nenek-nenek diterajang babi. Ma. Oh. Ma. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ma. Siapa ya? Ma. Siapa? Ma. Siapa torek nih? Udah pulang, Mak. Siapa? Anak emak. Anak emak. Yang mana? Emak. Iya siapa? Rintik. Si Rontok. Emak. Kenapa? Kita dikatain. Ini siapa? Rintik. Anak emak. Dari mana? Habis dari pasar. Dari pasar ngapain? Hah? Orang emak juga dari pasar, emang ngapain? Belanja, Mak. Belanja apa? Belanja sayuran. Ih, orang emak juga habis belanja sayuran. Mak belanja juga. Iya, habis emak beli cesim, beli bayam, kangkung, tapi emak nggak beli kol. Beli apa? Kol. Ih, lagi. Ih, mulut emak. Mulut emak kuncup kayak pantat bebek. Turunin, Mak. Brek. Mari. Dipijat bener gue mati lu di kalau. Mak, orang-orang mama darah tetenya di sini, mama di bawah. Gue keluar air mata sih. Sama anak mah nggak boleh begitu. Makanya ngelepok-ngelepok pakai tangan. Nih, pakai keromong nih. Mak, minta duit. Geli ngeliat lu mampus ya. Pajak bayarin Kenny 30 lah. Emangnya saya apaan dibayarin 30? Nih babi di kandang, kayak babi di kandang nih. Enakan jadi babi, duitnya banyak. Kalau ngepet, kalau nggak ngepet mampus lu. Mana kemarin ngepet mah digerumutin. Aduh ini kecebok. Lu kasih hasil. Nah. Udah, jangan dipakai lagi itu. Jangan dipakai lagi, bagus. Waduh, begitu. Yang katanya kata bidon yang nyanyi, janda mana palanya botak. Dasar goblok. Orang main di kampung pisang dumpit, kepisangan sepatan. Ya, dasar botol goblok. Ngebeng gak diangkat-angkat, gak punya HP. Ya dah. Siapa menungguin sampai jam 8, jam 9. Tapi bener dia, pisangan damprit. Ono. Yang damprit mana? Ono? Sama dumprit. Sono-sono ngapain bego? Goblok. Nih, gua makan dulu habis 60. Alah, seperak juga kagak makan mie. Lewer bacotnya. Mah tidur aja ke dari sore. Udah jangan ngomong, gua cakek dulu. Mau apa itu? Ih, mau dipakai kone gua. Ih, udah pantesan begitu. Oh iya, kayak Aris lo ya. Kayak pantat monyet. Salah itu. Oh iya. Pak. Mak matanya ada 4 itu. Mana mata? Itu. Ini bukannya mata. Apa? Lato-lato. Mak mulutnya lancip. Nunggu bola ayam. Wah, pelan-pelan lu mau beneran ditolong mau gonceng lu. No, RT Yudin no, nungguin no. Nungguin saya. Iya. Ah, tuh kebeneran bilangin saya janda lakinya mati. Wah, janda. Ngomong. Emang kenapa mak kalau dibilangin lakinya mati? No, kata si Dodo hidup. Oh, laki siapa hidup? Kenapa emang? Lakinya mati. Laki saya mati ya, Bang. Innalillahi wa inna ilaihi. Innalillahi wa inna rajungan gitu. Piting kalian. Ini lakinya dia mati. Ah. Berarti mantunya mati, mantu. Mantunya mati. Doain ini mah. Mati kapan matinya? Apa lu ini? Laki saya kapan matinya? Iya. Emang abang nggak tahu? Enggak. Udah lama, udah ada 3 bulanan. Innalillahi wa inna ilaihi. Udah ada di ribut dah pulang, ribut dah pulang, ribut. Ributnya sama siapa? Mau bini kan lu bini gua. Nah, katanya anak emak. Ye. Emaknya siapa? Amit-amit punya laki tukang beca turunan. Tukang beca berturunannya senang kalau jalanan eretan. Wow, wow. Beca ngomong ketabok dulu. Giginya penuh makanya rontok itu gara-gara beca kedahan mah. Bacot aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tamu lagi. Mas Aman ya? Oh, ya. Ngacongin saya, Mak. Ih, remjadah. Mana apa, A? Kemarin emak di sono. Di mana? Kampung Melayu. Ngapain? Di toko emang dijaga toko. Bukan. Ngapain? Itu yang ningkring di becak. Ih, lu cuma gua, tolol. Nah, anak-anak pada kemana, Mak? Anak-anak pada kemana? Si Mai. Mamai. Oh. Assalamualaikum. Salam. Ada lagi. Ada lagi. Ini tamu banyak amat ini hari ini. Mak janda ya? Iya. Ih, kemarin ketemu saya, Mak. Di mana? Ono di sono? Di mana? Tanjung Pasir. Iya, emang gua lagi ngapain? Jualan lotek. Mak, kalau lotek apa sih? Gado-gado, tolong. Ngerti kalau lotek nih. Nih lotek tuh, lotek. Assalamualaikum. Salam. Enggak ada tamu. Enggak jadi ah. Bodoh amat. Ya. Iya. Kata saya mah lotek kerang hijau gitu mah. Bisa lotek kerang hijau jauh amat. Goblok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada lagi. Warohmah. Warohmah tuh. Di warohmah doang. Warohmah mah di rumahnya. Warohmah. Ini Mas Saman ya? Iya. Anaknya namanya si Rintik. Iya. Yang kayak buntelan kentut. Iya emang persis. Emang kentut kayak buntelan. Aku kena. Bakal buntelan kentut kayak udah ikutin aja tamu tolong. Kayak biji nangka gitu. Enggak, iya kayak bubuk begitu. Ada apa, Dek? Saya mau numpang nanya, Mak. Iya. Mak kenapa kagak mampir lewat kemari? Mak kenapa kagak mampir ke rumah lewat kemari katanya? Emang udah nggak ada lu di rumah. Jadi saya mah bini saya di rumah, Mak, udah beli ikan. Ikan? Ikan bandeng banyak banget, Mak. Oh, ini gua mah doyan bandeng mah. Kalau Mak masih mau. Wah, Mak kalau masih mau apa, Mak? Suara si Minggu. Saya keluar gua robot mau Mama, Mak mau ikan kiper. Lu udah dengerin si Minggu lu, sial. Nggak jadi, ketawa si lu Minggu. Benar, Mak, dia mah kasihan Mama. Iya. Orang saya lihat juga dia beli bandeng. Banyak. Banyak. Iya, nungguin mah lama, udah kehabisan. Terus? Tapi bandeng mah, Mak, tinggal tainya doang. Itu enak itu tainya juga. Iya, kan biasa itu mah namanya isi perut. Orang Iya. kampung biasanya bilangnya tainya tinggal tai bandeng. Enak isi Tai perut. bandeng mau dipepes enak. Atau buku. Iya, pakai serai, salam. Iya. Mau, Mak? Mau. No, udah dia lagi masak no bininya. Iya. Iya udah kalau mama mau mah ntar bininya no Lagi masak bandeng. Lagi mepes tainya. Enak tuh. Enak tuh. Dulu dengerin. Dulu nih dengerin, ini rasanya nggak nancep amat ya. Tadi kenapa kagak mampir? Ini dulu nih dengerin. Bininya di rumah lagi masak tainya. Di rumah bandeng habis, Iya. tainya. Mampir lah, no bini saya yang netes tainya. Enak itu. Bingung lah. Ma mau tai bini saya. Ini nggak sanggup. Enak mah dikasih sereh. Ini mending itu kalau menjurah. Mak, ikan mah ikan bandeng. Iya. Tainya enak, ikan kiper tuh. Kiper doyan ikan Ya, kiper. mama kiper. Ikan kiper doyan. Mau, Tai Mak doyan kiper. tai kiper mau. mau gua enak. Nah, tai kiper dah makan. Di, itu masih main bola kali lu. Iya, si Asman. Lebih gede, Dodo. Udah ntar pulang lo makan tai bini gua. Hei, bang gua ayam kocer kocer. Ayo nong, nih ada anak gua yang bontot nih. Siapa? Si Mamai. Kirain seroking ah gitu. Mak, Laki lu mati ini. Mak, Ada apa nong? mak. Nong atit, Mak. Aduh apa nong? Nih hidungnya mampet, Mak. Mak, nong hati. Bodo amat. Mak, nong ingin enong, mak. Lo yang pada jadi lo. Mak, Lakinya mati ngomel lu. Mak, Apa nong? kok beda sih? Mak, kok beda? Beda. Bapaknya sama. Kalau beda. Bapak saya siapa? Bapak lu tukang beca. Bapak Nong? Ah, dia tukang bajai. Oh, dokter Am. Laki lu tukang beca. Oh, dokter Ambles. Laki lu udah mati. Ini anak yang bontot. yang bontot. Yang bontot mah gendong atuh mah gendong. Mamai, gua mah sayang. Mamai, mau mak gendong. Mak mau gendong Nong. Woi, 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 kan lu laki gua. Udah mati, udah mati. Udah mati. Gua cekek lu. Apaan tik? Udah mati. Iya. Mudah-mudahan dah. Mak, jangan digendong ah. Nong pengen dicium. Nah, anak bontot mah waduh emang begitu. Ayo, lu laki gua, lu laki gua. Mati. Lakinya mati. Ya, Mak, ya. Aduh, untung gua dong. Iya bener, anak bontot mah koloka. Manong juga pengen dicium. Bodoh amat. Anggap aja nyium sambuk lu malah. Hah? Mak yang nyium Nong apa Nong nyium Mak? Nong nyium mak. Ini kok untung gua. Iya. Laki lo mati, mati. Dia bilang laki-lakinya mati. Mati. Mudah-mudahan. Kalau begitu, Apa nong? Mak merem. Ini untung dong gua nih. Ya, mau dikasih kejutan nih, Mak. Iya. Iya. Marah gua tabok lu. Cari kejutan. Mak merem dong. Iya, merem, merem. Ngeciumnya apa ini, apa ini, apa ini. Alah, bibir, Aja. bibir udah masuk ke dalam lagi. Ya, Mak ya. Buruan merem, merem. Jangan hiri ya. Alah. Iya. Woi, bodoh. Merem jangan ngeliat. Iya, Jangan ngintip. Ya. Jangan ngintip. Nyium. Cium, ah, cium. Ah. Merem. Iya. Udah, Lagu merem. dan nenek udah tua apa? Aduh, hampir nempel lipstiknya, Mak. Padahal sih nggak enak nyium. Mak, Hah? emang kenapa? Ini nyium ini. Oh, mah dicium mau gelebeg. Babi. Salam. Kamu lagi, Mak. Banyak ya tamu udah saya janda. Ngundang kali, Mak, ngundang. Gimana sih orang? Assalamualaikum warahmatullahi ini. Udah numpang lewat doang, Mak. Lewat kali. Mak, nong Nih, iseng, sekarang Mak. begini. Mamai. Bintik. Ke rumah abang lu yuk. Jalan-jalan. Iya. Ke Bandung. Iya, Mak. Eh, rumah gua koji ya. Sana lu. rumah abang lu. Aduh, sayang. Rasa kasihan saya sama majikan saya yang tua. Saya ikutin kemana dia jalan. Bingung jadi. Mau kemana? Mau kemana? Kita pulang ke Mak Karman ya. Ayo dah. Kasihan. Gara-gara istri muda jadi begini. Saya rapat pinatu pada kohar. Ya kalau sudah rapat pada kohar. Ruang-ruang. Ya kalau pada kohar. Sudah rapat, dibuang-buang jangan. Sudah dapat pada kohar dibuang jangan. Ya kalau jodoh pada kohar, masa kemana? Kohar. Mana ibu? Bentar lagi nyampe ke rumah Mak ya. Sayang, bercerai muda, apa rasanya? Aing Tanjung Purung Kampung Melayu, aduh sayang. Jabang kayu mau diikat terlalu tinggi. Ai padi lulus si padi maya. Ya padi cerai memang tangkai ladanya. Sedang diturut, sedang disayang, sedang diturut, sedang disayang. Bercerai muda apa rasanya? Gila, renjadah sakit gua. Orang gila ya, Mak. Mak tangkap anak orang gila. Orang gila sih galak amat lu sih. Gua ada gua sih ya. Biarin lah, biarin. Renjadah zaman udah sakit, aku ada airnya. Biarin gua mau ke ini. Mati gua tolol. Orang gila sih gal. Gua datang lagi. Orang gila. Waktuku kecil. Hei, gila, hei, hei, hei. Eh, gila, woi. Hei. Hei, gila. Ku sentil-sentil, ku kira pentil, nggak taunya pensil. Malah aku Ye. Waktu ku tolong, aku nggak tahu yang mana lemah. Hei, gila. Senggol-senggol, ku kira botol, nggak taunya pistol. Orang gila. Tembak, dok, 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 dok. Dor-dor gila. Waktu ku kecil, aku nggak tahu yang mengil-mengil. Ku sentil-sentil, ku kira pentil, taunya pensil. Dor, dor, dor. Terima kasih, Mbak Asi. Kemarin saya ke rumahnya nyari Asan. Nggak ketemu. Ada Yang gila doyan begituan. Saya belum makan, Mak. Bodoh amat. Lapar. Bang Dodo, saya minta tahu, Bang Dodo. Tahu, tahu, Eh, tahu. kayak si Lancu aja nih. Emang si Lancu siapa, Mak? Tahu amat, ih. Tembak, tembak, Dodo, Dodo. Lancu gemuk ya. Gila, itu gila tolol. Goblok. Ini duit mas 1 juta, 2 juta. Tahu duit goblok. Wah, gila dua-duanya dah. Orang tadi Mak, kemarin tong disuruh nginep sama Mpok Asi. Kok dia kenal sama Mas sih? Ntar nginep di rumah gua ya. Iya, ogah. Ogah. Apa itu, Mak? Mak, ini dingin amat, Mak. Mak, Mak, ini kan kita ntar mau pindah, Mak. Ini kapan habisnya, Mak? Amat. Mak, Mak. Woi gila, woi gila, woi gila, orang gila, orang gila. Dulu, dulu, belum habis. Berhentinya jam 6 kan? Orang gila. Le, udah, Le. Malu gua, Le. Besok besok mandi bareng jangan begini dah. Minum. Lama orang gila. Sering liatin aja itu. Orang gila bawa bini ya? Bukan ini kok saya. Oh. Kagak ada sial. Air kosong masih buah. Boleh. Alexa, ini si Alexa. Kalau gua puyeng tolol. Woi si Alexa tolong. Alexa, ya kirim dada Alexa. Pelan-pelan, puyeng pada gua tolol. Alexa, ya ada apa? Kalau dada Alexa bibirnya kempot. Ini kapan beresnya? Orang gila kecelindiran pulang kagak mau. Mak, pakai ini, Mak. Pakai ini. Emang nggak Pengantin mah pelan-pelan, Tik. Ini mah beneran, apa yang mau sih? Lewat. Iya. Kenal gua nih. Mak kenal saya, Mak. Orang kaya. Ali Jaya, rumahnya mewah. Bentar. Pintu gerbangnya papa. Gila lu. Gila lu, belum. Ini Mak, hah? Emang nggak kenal? Kenal ini mantu saya. Iya. Mana? Bini lu mana? Tahu lu, asap dulu, Mak. Tahu, Mak. Lah, lah. Makan tahu melulu. Alexa. Susan. Woi, orang gila sama pertama tahu. Bini gua tuh, saya, Le. Bini gua, Le. Ntar dulu, kesono dikit. Mak, saya sengaja nyari mama. Iya. Ini mau nganterin anak mak. Iya. Ini mantu mak. Saya udah diusir, Mak. Lu mau Susan. Enggak. Jaga. Setan. Monyet. Menjawab. Monyet. Oh iya sini. Mantu, lu kenapa jadi begini? Gara-gara apa, Mantu? Gara-gara apa? Jawab. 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 Gara-gara bini muda. Si Susan, maaf. Apa? Jawab dulu. Cepet. Cepet. Sumpah saya manjur tuh, Mak. Saya minta maaf. Lama amat pakai tahu. Enak jadi orang gila ya, Mak ya. Ya, Mantu. Iya, Mak. Emang salahnya apa lu mesti Susan? Ini apa-apa juga akibat lu. Mang bule. Nah, no lihat no orang. Aduh. Semangat, semangat. Kan gua mau terbang kemari. Gua takut. Aduh, hati gua kemana kali? Maaf, alhamdulillah. Aduh, gua mau terbang. Ini begini, Mak. Mak, Sebenarnya seka. Gua mau terbang kemari. Gua mau Ih, mulut mah bau Alexa. Mak, Ya, emang ini akibat gara-gara istri muda. Dia dihabisin bandanya semua, Mak. Jadi sekarang dia gila kayak begini. Makanya sumpah istri tua manjur. Ke atas nggak bakar. Ih. Ke bawah bakar semua. Bingung saya ngomongnya, Mak. Omelin nak? Ya, Mantu. Iya, Mak. Ini lu yang muda. Iya. Lu cerain nggak? Udah, Mak. Lu di sini muda. Semua diambil Apa, harta Mak? banda saya, Mak. Mantu Iya, yang Mak. tua mah biar jelek juga. Jelek. Iya, Mak. Jangan kemana-manain. Ya, bini muda mah mulutnya doang manis, belakangnya lu pahit. Ya. Ini orang kemana, Mak? Apa? Anak Mak mana, Mak? Oh, no, bukan. Saya mau minta maaf. Emang bini muda mah begitu. Baiklah para hadirin sekalian, cukup kiranya sampai di sini cerita Nenong tamat. Semoga tuan rumah selamat, penonton selamat, grup Sinar Terang selamat. Kami berhenti dengan hormat. Kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam merdeka.